পরম শ্রদ্ধেয় ধর্ম সংঘপ্রিয় ভান্তের বন্দনা করে ভান্তেকে আগমন করার জন্য বিনীত প্রার্থনা জানাচ্ছি। Hello, hello. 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 Yeah, I'm sorry for a little bit late for microphone. Sorry for the inconvenience. So now we have to light the candle, but I cannot find the lighter. Sorry. មានទៀនទេ Bhante, Bhante. Camera কে আছে না? Camera, camera. No, I don't have. Yeah. Camera. One, one. One camera. Yeah. Please join hand, palm together. Anumodana. Sādhu, sādhu, sādhu. আমি প্রথমত শ্রদ্ধা বন্দনা নিবেদন করছি আমাদের বাংলাদেশ সংঘরাজ ভিক্ষু মহাসভার মহামান্য মহাসংঘরাজ যারা ছিলেন, প্রথম সংঘরাজ পরম শ্রদ্ধেয় সারমেধ মহাথেরো থেকে বর্তমান ত্রয়োদশ সংঘরাজ পরম শ্রদ্ধেয় ডক্টর জ্ঞানশ্রী মহাথেরো এবং বাংলাদেশ সংঘরাজ ভিক্ষু মহাসভার প্রাতঃস্মরণীয় পুণ্যপুরুষ যারা সদ্ধর্মের জন্য জীবন উৎসর্গ করে এবং সদ্ধর্মের ধ্বজা চারিদিকে পৃথিবীর অহিংসা সাম্য মৈত্রীর বাণী আলোকিত করেছেন, পরম শ্রদ্ধেয় সেই সমস্ত পুণ্যপুরুষদের প্রতি আমি বিনম্র শ্রদ্ধা বন্দনা নিবেদন করছি। এবং আজকে স্মরণ করছি পরম শ্রদ্ধেয় সেই সমস্ত পুণ্যপুরুষদের এবং স্মরণ করছি যারা বাংলাদেশ সংঘরাজ ভিক্ষু মহাসভার যে সমস্ত সদস্যবৃন্দ আজকে এখানে এসে 18তম ত্রিপিটক চান্টিংয়ে যোগদান করেছেন। সে 18তম ত্রিপিটক চান্টিংয়ের মধ্যে যারা এ পর্যন্ত বারবার করে এসছেন, আমি তাদের প্রতি কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করছি। বাংলাদেশ সংঘরাজ ভিক্ষু মহাসভার প্রতিনিধিত্ব করেছেন এবং আজকে আমাদের মধ্যে সংঘস্থবির সংঘ প্রধান হিসাবে আমাদের সাথে আছেন মেরুলবাড্ডা আন্তর্জাতিক বৌদ্ধ বিহারের অধ্যক্ষ, আন্তর্জাতিক মানের একজন বৌদ্ধ ভিক্ষু, পরম শ্রদ্ধেয় ধর্মমিত্র মহাথেরো মহোদয়, সুদেশক পরম শ্রদ্ধেয় ধর্মমিত্র ভান্তেকে বন্দনা। উপস্থিত আছেন পরম শ্রদ্ধেয় বাংলাদেশ সংঘরাজ ভিক্ষু মহাসভার সহসভাপতি শাসনানন্দ মহাথেরো মহোদয়। আমাদের আজকের যিনি আমাদের এখানে দেখতে এসেছিলেন শুরুতে এবং আজকে এসেছিলেন, পরম শ্রদ্ধেয় সংঘরাজ এবং উপসংঘরাজ পরম শ্রদ্ধেয় ধর্মপ্রিয় মহাথেরো মহোদয়, তিনিও এখন সে বুদ্ধগয়াতে অবস্থান করছেন। আমি সকল সংঘের প্রতি বিনয়ের সাথে শ্রদ্ধায় অবনত মস্তকে বন্দনা শ্রদ্ধা নিবেদন করছি। আমি সকল যারা এখানে উপস্থিত আছেন, সে Cambodia, Bangladesh, Thailand, Sri Lanka, India, Nepal, Myanmar, Laos, Vietnam, যে সমস্ত দেশ এখানে USA থেকে শুরু করে যারা এখানে উপস্থিত আছেন, সকলের জন্য আমাদের অনেক অনেক শুভকামনা, অনেক অনেক মানে শুভেচ্ছা। এবং ওয়ান মোর ডেক্সি, যিনি এ পর্যন্ত 18তম সেই ত্রিপিটক চান্টিং আমাদেরকে পর্যন্ত নিয়ে এসছে, আমি ওয়ান মোর ডেক্সির পরিবারের প্রতি তথা যারা প্যাট্রোনাইজ করেন, যারা সহযোগিতা করেন, যারা স্পন্সর হিসেবে কাজ করেন, সকলের প্রতি মৈত্রী, প্রীতি, শুভেচ্ছা নিবেদন করে আমরা সূত্র পাঠ শুরু করছি। আমরা প্রথমত একটু বন্দনা করব, বন্দনার পরেই আমরা শুরু করব। আমি বন্দনা শুরু করার জন্য আহ্বান করছি। Namo tassa. Okay, thank you very much. এখন আমরা একটু বন্দনা করি। Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Paṭhamaṃ bodhipallaṅkaṃ, dutiyaṃ animissampicca, tatiyaṃ saṅkramaṇaseṭṭhaṃ, catutthaṃ ratanāgaraṃ, pañcamaṃ ajapālañca, mucalindañca saṭṭhamaṃ, sattamaṃ rājayatanaṃ, vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime hete mahābodhi lokanāthena katayatā, ahampete namassāmi bodhirājā namostute. Sādhu, sādhu. Okay. Hello, hello. Yeah, so the page, I don't know. អានេះ page យើងពីព្រឹកមិញដល់ព្រឹកមិញដល់ហ្នឹង ព្រឹកមិញយើងដល់ទំព័រហ្នឹង យ៉ាងយើងបន្តហ្នឹង So now we start from page Khmer Pali 293, Roman Pali 88, Thai Pali 108, Bengali Pali 96, Devanagari Pali 75, Burmese Pali 146, Sinhalese Pali 188. Please, Venerable Bangladesh, start. 96? Yeah, 96. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tena kho pana samayena aññataraṃ gambhīniṃ iti kulupakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Iṅgāya gaṅgapatanaṃ janā hīti. Tena hi bhagini maddasoti. Sā maddaṃ petvā gabbaṃ patesi. Tassa kukkusaṃ ahosi. Peṃ āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno pārājikaṃti. Tena kho pana samayena aññataraṃ gambhīniṃ iti kulupakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Iṅgāya gabbapatanaṃ janā hīti. Tena hi bhagini tāpeti. Sā tāpetvā gabbaṃ patesi. Tassa kukkusaṃ ahosi. Peṃ tena kho pana samayena aññataraṃ vañña iti kulupakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Iṅgāya bhesajjaṃ janā hi, yenahaṃ vijayeyyanti. Sutto bhagini tisassā bhesajjaṃ adāsi. Sā kālamakāsi. Tassa kukkusaṃ ahosi. Peṃ anāpattiṃ bhikkhu pārājikassaṃ āpattiṃ dukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataraṃ vijayini iti kulupakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Iṅgāya bhesajjaṃ janā hi, yenahaṃ na vijayeyyanti. Sutto bhagini tisassā bhesajjaṃ adāsi. Sā kālamakāsi. Tassa kukkusaṃ ahosi. Peṃ anāpattiṃ bhikkhu pārājikassaṃ āpattiṃ dukkatassāti. Tena kho pana samayena savaggiyaṃ bhikkhu satthā savaggiyaṃ bhikkhuṃ aṅgulipatto dakkhiṇahatthu so bhikkhu uṭṭhanto anatthasakkho kālamakāsi. Tesaṃ kukkusaṃ ahosi. Peṃ anāpattiṃ bhikkhave pārājikassāti. Tena kho pana samayena satthā savaggiyaṃ bhikkhu savaggiyaṃ bhikkhuṃ kammaṃ karissamāti. Uttariyuttamaresuṃ tesaṃ kukkusaṃ ahosi. Peṃ anāpattiṃ bhikkhave pārājikassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhūtabhesajjo bhikkhuṃ yakkhānaṃ jīvitaṃ varupesi, tassa kho kosaṃ ahosi pe anāpatti. Bhikkhu pārājikassaṃ āpattiṃ tuḷāssayassāti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhuṃ aññataraṃ bhikkhuṃ bālayakkhavihāraṃ pahesi, taṃ yakkhaṃ jīvitaṃ varuppesuṃ, tassa kho kosaṃ ahosi pe anāpatti. Bhikkhunāma rāṇadhippayassāti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhu maraṇadhippayo aññataraṃ bhikkhuṃ bālayakkhavihāraṃ pahesi, taṃ yakkhaṃ jīvitaṃ varuppesuṃ pe, taṃ yakkhaṃ jīvitaṃ na varuppesuṃ, tassa kho kosaṃ ahosi pe anāpatti. Bhikkhuṃ pārājikassaṃ āpattiṃ tuḷāssayassāti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhuṃ aññataraṃ bhikkhuṃ bālakantaraṃ pahesi, taṃ bālaṃ jīvitaṃ varuppesuṃ, tassa kho kosaṃ ahosi pe anāpatti. Bhikkhunāma maraṇadhippayassāti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhu maraṇadhippayo aññataraṃ bhikkhuṃ bālakantaraṃ pahesi, taṃ bālaṃ jīvitaṃ varuppesuṃ pe, taṃ bālaṃ jīvitaṃ na varuppesuṃ, taṃ kho kosaṃ ahosi pe anāpatti. Bhikkhu pārājikassaṃ āpattiṃ tuḷāssayassāti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhu aññataraṃ bhikkhuṃ corakantaraṃ pahesi, taṃ coraṃ jīvitaṃ varuppesuṃ, tassa kho kosaṃ ahosi pe anāpatti. Bhikkhunāma maraṇadhippayassāti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhu maraṇadhippayo aññataraṃ bhikkhuṃ corakantaraṃ pahesi, taṃ coraṃ jīvitaṃ varuppesuṃ pe, taṃ coraṃ jīvitaṃ na varuppesuṃ, tassa kho kosaṃ ahosi pe anāpatti. Bhikkhuṃ pārā Singhasaṃ ābhāti tuḷāsāyasāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu taṃ maññamāno taṃ jīvitaṃ ārupesi, taṃ maññamāno ayaṃ jīvitaṃ ārupesi, ayaṃ maññamāno taṃ jīvitaṃ ārupesi, ayaṃ maññamāno ayaṃ jīvitaṃ ārupesi. Tassa kho kossaṃ ahosi, āpattiṃ tuyhiṃ bhikkhuṃ āpanno pārājikaṃti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu amanussena gahito hoti, aññataro bhikkhu tassa bhikkhuno pahāraṃ adāsi. So bhikkhu kālamakāsi, tassa kho kossaṃ ahosi, anāpattiṃ bhikkhūnaṃ maraṇadipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu amanussena gahito hoti, aññataro bhikkhu maraṇadipāyo, tassa bhikkhuno pahāraṃ adāsi. So bhikkhu kālamakāsi, so bhikkhu na kālamakāsi, tassa kho kossaṃ ahosi, anāpattiṃ bhikkhu pārājikassa āpattiṃ tuḷāsāyasāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu kalyāṇakammassa saṅghagāthaṃ katesi, so adhimutto kālamakāsi, tassa kho kossaṃ ahosi, anāpattiṃ bhikkhu maraṇa yāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu maraṇadipāyo kalyāṇakammassa saṅghagāthaṃ katesi, so adhimutto kālamakāsi, so adhimutto na kālamakāsi, tassa kho kossaṃ ahosi, anāpattiṃ bhikkhu pārājikassa āpattiṃ tuḷāsāyasāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu nerayikassa nirayagāthaṃ katesi, so uttasitvā kālamakāsi, tassa kho kossaṃ ahosi, anāpattiṃ bhikkhūnaṃ maraṇadipāyāsāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu maraṇa maraṇadipayyo nirayikassa nirayagattaṃ katesi. So uttasitvā kālamākāsi pesuṃ uttasitvā naṃ kālamākāsi tassa kukkusaṃ ahosi penappatti bhikkhu pārājikassaṃ apattiṃ tullassayāsāti. Tena kho pana samayena aḷavakā bhikkhū nāvakammaṃ karonto rukkhaṃ chindanti. Aññataro bhikkhu aññataraṃ bhikkhuṃ etadavoca: Āvuso atthaṭṭhito cindahīti. Taṃ atthaṭṭhitaṃ cindantaṃ rukkho uttaritvā maresi. Tassa kukkusaṃ ahosi pe anapatti bhikkhu maraṇadipayassāti. Tena kho pana samayena aḷavakā bhikkhū nāvakammaṃ karonto rukkhaṃ chindanti. Aññataro bhikkhu maraṇadipayyo aññataraṃ bhikkhuṃ etadavoca: Āvuso atthaṭṭhito cindahīti. Taṃ atthaṭṭhitaṃ cindantaṃ rukkho uttaritvā maresi pe rukkho uttaritvā na maresi. Tassa kukkusaṃ ahosi pe anapatti bhikkhu pārājikassaṃ apattiṃ tullassayāsāti. Tena kho pana samayena sāvaggiyā bhikkhū dāyaṃ ālimbesuṃ manussadaṭṭhā kālamākaṃsuṃ. Tesaṃ kukkusaṃ ahosi pe anapatti bhikkhave na maraṇadipayassāti. Tena kho pana samayena sāvaggiyā bhikkhū maraṇadipāyā dāyaṃ ālimbesuṃ manussadaṭṭhā kālamākaṃsuṃ pe manussadaṭṭhā na kālamākaṃsuṃ. Tesaṃ kukkusaṃ ahosi pe anapatti bhikkhave pārājikassaṃ apattiṃ tullayassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu aggatānaṃ gantvā coragāthaṃ etadavoca: Āvuso mayhimaṃ kilamesi ekena pahārena jīvitaṃ voropehīti. Suṇātu bhanteti. Ekena pahārena pahīnā voropesi. Tassa kukkusaṃ ahosi pe apatti tvaṃ bhikkhuṃ āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro jātāro bhikkhū agatānaṃ katvā coragatā etadavoca: Āvuso mahīma kilesesi etena pahārena jīvitaṃ varūpehīti. So nahaṃ tuyhaṃ vācanaṃ karissāmīti. Taṃ jīvitaṃ varūpesi tassa kukkuccaṃ ahosi. Peṃ anappatti bhikkhu pārājikassāṃ āpattiṃ dukkaṭassāti. Tena kho pana samayena aññataro puriso ettigāre hatthapādaciṇṇo etakesi samparikiṇṇo hoti. Aññataro bhikkhu te manusseṃ etadavoca: Āvuso iccetaṃ imassa maraṇanti. Āma bhante iccamāti. Tena hi takkaṃ payetāti. Tena taṃ takkaṃ payesuṃ. So kālamakāsi tassa kukkuccaṃ ahosi. Peṃ āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro puriso kulagare hatthapādaciṇṇo etakehi samparikiṇṇo hi hoti. Aññataraṃ bhikkhunī te manusseṃ etadavoca: Āvuso iccetaṃ imassa maraṇanti. Āmeyyaṃ iccamāti. Tena hi loṇaso virakaṃ payetāti. Te taṃ loṇaso virakaṃ payesuṃ. So kālamakāsi tassa kukkuccaṃ ahosi. Atha kho sā bhikkhunī bhikkhunīnaṃ etamatthaṃ arosesi: Bhikkhunīyo bhikkhūnaṃ etamatthaṃ arosesuṃ: Bhikkhuṃ bhagavato etamatthaṃ arosesuṃ: Āpattiñca bhikkhave bhikkhunīṃ āpannapārājikanti. Tatiyapārājikaṃ samatthaṃ. Catuttapārājikaṃ. Tena samayena buddho bhagavā vesāliyaṃ viharati mahāvane kūṭṭaghārasālāyaṃ. Tena kho pana samayena sambahulā sandiṭṭhā sambaddhā bhikkhu-vaggamudāya nadiyā tīre vāsaṃ upagacchiṃsu. Tena kho pana samayena Vajjī dubbhikkhā hoti Seṭṭhakā salākavaṭṭhānā sūkaraṃ uñjena paggahena yāpetuṃ. Yathā kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi. Etarahi kho Vajjidhumbhikaṃ diṭṭhikā seṭṭhakā salākavaṭṭhānā sūkaraṃ uñjena paggahena yāpetuṃ. Kena nu kho mayaṃ upāyena maggaṃ sammodamānaṃ abhivādamānaṃ phāsukhaṃ vāsaṃ viseyyamānā sapiṇḍikena kilameyyāmāti. Ekasmiṃ evamahaṃsu handa mayaṃ abhusamesu gihīnaṃ kammantaṃ adiṭṭhema. Evaṃ te amhākaṃ dātuṃ mahessanti. Evaṃ mayaṃ samaggaṃ sammodamānaṃ abhivādamānaṃ phāsukhaṃ vāsaṃ vasissāma na ca piṇḍakena kilamicchāmāti. Ekasmiṃ evamahaṃsu ālaṃ abhūsu kiṃ gihīnaṃ kammantaṃ adiṭṭhitena handa mayaṃ abhūsu gihīnaṃ dute āhāramaṃ. Evaṃ te amhākaṃ dātuṃ mahessanti. Evaṃ mayaṃ samaggaṃ sammodamānaṃ abhivādamānaṃ phāsukhaṃ vāsaṃ vasissāma na ca piṇḍakena kilamicchāmāti. Ekasmiṃ evamahaṃsu ālaṃ abhūsu kiṃ gihīnaṃ kammantaṃ adiṭṭhitena kiṃ gihīnaṃ dute yaṃ haṭhena handa mayaṃ abhūsu gihīnaṃ ayamayassaṃ uttarimanussadhammassa vaṇṇaṃ bhāsissāmaṃ. Asokaṃ bhikkhu paṭhamassa jhānassa lābhī. Asokaṃ bhikkhu dutiyassa jhānassa lābhī. Asokaṃ bhikkhu tatiyassa jhānassa lābhī. Asokaṃ bhikkhu catuttassa jhānassa lābhī. Asokaṃ bhikkhu sotāpanno. Asokaṃ bhikkhu sakadāgāmī. Asokaṃ bhikkhu anāgāmī. Asokaṃ bhikkhu arahaṃ. Asokaṃ bhikkhu tevijjho. Asokaṃ bhikkhu salabhiyoti. Evaṃ te amhākaṃ dātuṃ mahessanti. Evaṃ mayaṃ samaggaṃ sammodamānaṃ abhivādamānaṃ phāsukhaṃ vāsaṃ vasissāma na ca piṇḍakena kilamicchāmāti. Eso eva kho abhūsu seyyo amhākaṃ amhākaṃ gahiṃ aññamaññassa uttarimānussadhammassa vaṇṇo bhāsitoti. Atha kho te bhikkhū gahiṃ aññamaññassa uttarimānussadhammassa vaṇṇaṃ bhāsissū. Āsuṃ kho bhikkhū paṭhamassa jhānassa lābhipī, āsuṃ kho bhikkhū sallābhiññoti. Atha kho te manussā lābhā vata no suladdhaṃ vata no esaṃ vata no evarūpaṃ bhikkhu vassānaṃ upagatā navata no ito pubbe evarūpaṃ bhikkhu vassaṃ upagataṃ. Etha hi me bhikkhū sīlavanto kalyāṇadhammāti. Tena tādisaṃ bhojanāni attanā paribhuñjanti mātāpituṃ danti puttadārassa danti dasakammakara purisassa danti mittamajjanaṃ danti etissa lohitanaṃ danti yādisāni bhikkhūnaṃ danti tena tādisaṃ khādanīyāni sayaniyyāni pānanīyāni attanā khadanti sayanti pibanti mātāpituṃ danti puttadārassa danti dasakammakara purisassa danti mittamajjanaṃ danti etissa lohitaṃ danti yādisāni bhikkhūnaṃ danti. Atha kho te bhikkhū vaṇṇabbū ahesuṃ pāṇindriyāya pasannā mukhavaṇṇā vippasannā ca vivaṇṇaṃ achinnaṃ kho panidaṃ vassaṃ buddhānaṃ bhikkhūnaṃ bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamituṃ. Atha kho te bhikkhū vassaṃ vattati masaccayena senāsanaṃ saṃsametvā pattacīvaraṃ ādāya yena Vesālī tena pakkamiṃsu anupubbena yena Vesālī mahāvanaṃ kūṭāgārasālā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tena kho pana samayena disāsu vassaṃ vaṭṭuṃ bhikkhū kissa honti lokā dubbaṇṇā uppaṇḍupaṇḍukā jātā dāṇā nissantā tathāgatā bandhamattā tiriyā pana bhikkhū vaṇṇabbā honti pāṇindriyā pasannā mukhavaṇṇā vippasannā ca vivaṇṇā. Achinnaṃ kho panidaṃ Netaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ āgantukehi bhikkhūhi saddhiṃ paṭisaṃvādito. Atha kho bhagavā vaggamanuvatiri bhikkhū etadavoca. Kacci bhikkhave kamaṇīyaṃ, kacci yapaṇīyaṃ, kacci samaggasamudamānaṃ abhivadamānaṃ phāsukhaṃ vāsaṃ vasittha, na ca piṇḍakena killamethāti. Kamaṇīyaṃ bhagavā, yapaṇīyaṃ bhagavā, samaggassa mayaṃ bhante sammodamāno abhivadamānā phāsukhaṃ vāsaṃ vasīma, na ca piṇḍakena killamihāti. Jānantā bhi tathāgatā pucchandi, jānantā bhi na ca pucchandi. Tihakārehi buddhā bhagavanto bhikkhū paṭipucchandi, dhammaṃ vā desesāma sāvakānaṃ vā sikkhāpadaṃ paññapesāmīti. Atha kho bhagavā vaggamanuvatiri bhikkhū etadavoca. Yathāgataṃ pana tumhe bhikkhave samaggasammodamānaṃ abhivadamānaṃ phāsukhaṃ vāsaṃ vasittha, na ca piṇḍakena killamethāti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ āruccesuṃ. Kacci pana bho bhikkhave bhūtanti? Abhūtaṃ bhagavāti. Vigarāhi buddhā bhagavā ananussavikaṃ mokkhappurisaṃ ananulomikaṃ appaṭirūpaṃ assamaṇakaṃ appakhiyaṃ akaraṇīyaṃ kateyyānāma tumhe mokkhappurisa udarassa karaṇagihinaṃ aññamaññassa uttarimanussadhammassa vaṇṇaṃ bhāsitā varaṃ tumhehi mokkhappurisa tiṇṇannā gobhikhandena kucciṃ parikkhantuṃ. Na tevaṃ udarassa karaṇagihinaṃ aññamaññassa uttarimanussadhammassa vaṇṇo bhāsito. Taṃ kissa hetu? Tato nidānīha mokkhappurisa maraṇaṃ vā nigaccheyya maraṇamantaṃ vā dukkhaṃ na teva kāyassa vedāparaṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātanirayaṃ uppajjeyya. Ito nidañca kho maggo purisakāyassa vetapāraṃ maraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ uppajjeyya, netaṃ maggo purisaṃ appasannānaṃ vā passatā yapi garrahitvā dhammeṃ kataṃ katvā bhikkhuṃ āmantesi. Pañcime bhikkhave mahāsūrā santo saṃvijjamāno lokasmiṃ. Katame pañca? Idaṃ bhikkhave ekassa mahāsūrassa evaṃ hoti: Kho dasu nāmāhaṃ satena vā sahassena vā puriso vutto gāmāni gāmarājadhānīsu ahiṃsāmi hanavanto ghātentu sindantu sedapento passantu pasesantūti. So aparena samayena satena vā sahassena vā parivuttho gāmāni gāmarājadhānīsu ahiṃsāti hanavanto ghātevanto sindavanto sedapento passantu passentu. Evameva kho bhikkhave ide kassa pāpabhikkhuno evaṃ hoti: Kho dasu nāmāhaṃ satena vā sahassena vā parivuttho gāmāni gāmarājadhānīsu carikaṃ carissāmi sakkato garukato mānito pūjito apajito gahaṭṭhānañceva pabbajitanañca lābhiṃ cīvarapiṇḍapāta senāsana gilānapaccayā bhesajjaparikkhārananti. So aparena samayena satena vā sahassena vā parivuttho gāmāni gāmarājadhānīsu carikaṃ carati sakkato garukato mānito pūjito apajito gahaṭṭhānañceva pabbajitanañca lābhiṃ cīvarapiṇḍapāta senāsana gilānapaccayā bhesajjaṃ parikkhāraṇaṃ ayaṃ bhikkhave paṭhamo mahāsūro santo saṃvijjamāno lokasmiṃ. Puna ca paraṃ bhikkhave ide kasso pāpabhikkhu tathāgatappaveditaṃ dhammavinayaṃ pariyāpunettuvaṃ attano dahati. Ayaṃ bhikkhave dutiyo mahāsūro santo saṃvijjamāno lokasmiṃ. Puna ca paraṃ bhikkhave ide kasso pāpabhikkhu suddhaṃ brahmacāriṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ carantaṃ amūlakena abrahmacariyaṃ cariyena anuddhaṃseti. Ayaṃ bhikkhave tatiyo mahāsoro santo saṃvijjamāno lokasmiṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave idhikāsu pāpā bhikkhu yānīdāni saṅghassa garu bhaṇḍāni garu parikkhārāni seyyathīdaṃ ārāmo ārāmavatthū vihāro vihāravatthu mañco pīṭhaṃ bhisi bimbohānaṃ lohakumbhī lohabhaṇakaṃ lohabhāruko lohakaṭṭhakaṃ vasī pharasu kuṭārī kuṭālo nikkhatānaṃ valī velamuñjaṃ pabbajjaṃ tiṇaṃ matthikā darubhaṇḍaṃ mattikābhaṇḍaṃ tehi gihiṃ saṅgahati upalabbheti. Ayaṃ bhikkhave catutto mahācoro santo saṃvijjamāno lokasmiṃ. Sadevake bhikkhave loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya ayaṃ aggo mahācoro yo asantaṃ avutthaṃ uttarimanussadhammaṃ ullapāti. Taṃ kissa hetu theyyāya vo bhikkhave laṭṭhapiṇḍo buddhoti. Aññatthā santamattānaṃ aññatthāyo bhāveyyāti. Nikkhacca khītabbaseva buddhaṃ teyyena tassa taṃ kasā va kaṇṭā vahāvo pāpadhammā asaññatā pāpapāpehi kammehi nirayaṃ te upapajjare. Seyyo golo buddho tāyo aggisikūpamo yañca bhuñjeyya dutiyo laṭṭhapiṇḍaṃ asaññoti. Yathā kho bhagavā tevaṇḍumuddhattiriyā bhikkhū anekapariyāyena vigaharati dubbarattayaṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācariyaṃ iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyyaṃ ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tussā musā vilapinti ayampi pārājiko hoti asaṃvāsoti. Evañcidaṃ bhagavā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññatto hoti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū adiṭṭhadiṭṭhasaññino appattipattisaññino anadhigame adhigatasaññino asaccikaṭṭhasaññino Satte sacchikatā sacchino adhigameyya ayaṃ byākariṃsu. Tesaṃ aparena samayena rāgāyāpi cittaṃ namati, dosāyāpi cittaṃ namati, mohāyāpi cittaṃ namati. Tesaṃ kukkuccaṃ ahosi, bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ mayañcamha adiṭṭhe diṭṭhasaññino appattipattisaññino anāgate adhigatasaññino acchikate sacchikatasaññino adhimāne ayaṃ byākarimha. Kacci no kho mayaṃ pārājikaṃ appattaṃ āpannāti? Te āyasmato ānandassa etamatthaṃ arocesuṃ. Āyasmaṃ ānanda bhagavato etamatthaṃ arocesi honti. Ete ānanda bhikkhu adiṭṭhe diṭṭhasaññino appattipattisaññino anadhigame adhigatasaññino acchikate sacchikatasaññino adhimānenaṃ ayaṃ byākaronti. Tañca kho etaṃ abyāharikanti. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyaṃ ñāṇadassanasamodhācariyaṃ iti jānāmi iti passāmīti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ avosuṃ, avassaṃ jānāmi, avassaṃ passāmi, tucchā mūcchā vilapinti, aññatra adhimānaṃ ayampi pārājiko hoti asaṃvāso hoti. Yo panādiyo ādiysopi bhikkhu dīpe ayaṃ imasmiṃ atthe adhīpetu bhikkhūti. Anabhijānanti asantaṃ avutthaṃ asambijjhamaṇaṃ ajānato apassanto attāni kusalaṃ kammaṃ attāni me kusalo dhammoti. Uttarimanussadhammo nāma jhānaṃ vimokkho samādhisamāpatti ñāṇadassanaṃ bhāvanāphalassacchikiriyā kilesapahānaṃ vinivaraṇatā cittassa suññāgāre abhiratī attūpanayikanti te bhikkhu kusale dhamme attāni upaneti attānaṃ vā tesu kusalesu dhammesu upaneti. Jānanti tisso vijjā dassananti ayaṃ ñāṇaṃ taṃ dassanaṃ yaṃ dassanaṃ taṃ ñāṇaṃ. Samodācareyāti āroceyyaṃ iti yāva purisassa gahaṭṭhassa vā pabbājitassa vā iti jānāmi iti passāmīti jānāmahaṃ ete ete dhamme passamaṃ ete dhamme atthisaṃ ete dhammā mayhi ahañca etesu dhammesu sandisāmīti. Tato aparena samayenāti asmiṃ kāle samudāsīnaṃ hoti taṃ kālaṃ taṃ layaṃ taṃ muhuttaṃ vidhivati. Samanuggāhiyamānoti yaṃ vatthu paṭiññāya taṃ hoti tasmiṃ vattasmiṃ samaggāhiyamāno kiccehi adhigataṃ kiṃ me tehi adhigataṃ kathā tehi adhigataṃ kathā tehi adhigataṃ katame te kilesā pahīnā katamesaṃ tvaṃ dhammaṃ labheti. Asamanuggāhiyamānoti na kenaci vuccamāno apānoti papiñño icchāpakātuṃ asantaṃ abhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ ullopitvā pārājikaṃ āpattiṃ āpanno hoti. Visuddhāpekkhoti gimhi vā hotu kāmo upāsako vā hotu kāmo ārāmiko vā hotu kāmo sāmaṇero vā hotu kāmo ajānameva āvuso avassaṃ jānāmi apassaṃ passāmīti nāhaṃ ete dhamme jānāmi ahaṃ ete dhamme passāmi natthisaṃ ete dhammā mayhi na cāhaṃ etesu dhammesu sandisāmīti. Tussā musā vilapinti tussakaṃ mayaṃ bāṇitaṃ musā mayā bāṇitaṃ abhūtaṃ mayā bāṇitaṃ ajānantena mayā bāṇitaṃ. Ayaṃ tvaṃ adhimānāti ṭhapetvā adhimānaṃ ayampīti purime upādāya vuccati. Pārājiko hoti seyyathāpi nāma tarumattakasīno abbo pūṇaṃ virūḷhāyaṃ evameva bhikkhu paviñño icchāpakātuṃ asantaṃ abhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ ullopitvā asamāno hoti asakkaputtiyo tena vuccati pārājiko hotīti. Asaṃvāsoti asaṃvāso nāma ekakammaṃ ekuddeso samāsikkhataṃ eso saṃvāso nāma so tena saddhiṃ natthi tena vuccati asaṃvāsoti. Uttarimanussadhammo nāma jhānaṃ vimokkho samādhi samāpatti ñāṇadassanaṃ maggabhāvanā phalasaccikiriyā kilesappahānaṃ nīvaraṇatā cittassa suññāgāre avirati jhānaṃ bhaṇanti. Paṭhamaṃ jhānaṃ, dutiyaṃ jhānaṃ, tatiyaṃ jhānaṃ, catutthaṃ jhānaṃ vimokkoti. Suññato vimokkho, animitto vimokkho, appaṇihito vimokkho, samādiṭṭhi. Suññato samādhi, animitto samādhi, appaṇihito samādhi, samāpattīti. Suññatāsamāpatti, animittasamāpatti, appaṇihitassamāpatti, ñāṇadassananti tisso vijjā maggā bhaṇanti. Cattāro satipaṭṭhānā, cattāro sammappaṭṭhānā, cattāro iddhipādā, pañcindriyāni, pañcabalāni, satta bojjhaṅgā, ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, phalasacchikiriyāti. Sotāpatti phalassa sacchikiriyā, sakadāgāmi phalassa sacchikiriyā, anāgāmi phalassa sacchikiriyā, arahattassa sacchikiriyā. Kilesā pahānāti. Rāgassa pahānaṃ, dosassa pahānaṃ, mohassa pahānaṃ. Vinīvaraṇatā cittassa ti. Rāgacittaṃ vinīvaraṇatā, dosacittaṃ vinīvaraṇatā, mohacittaṃ vinīvaraṇatā, suññāgāre abhiratīti. Paṭhamena jhānena suññāgāre abhirati, dutiyena jhānena suññāgāre abhirati, tatiyena jhānena suññāgāre abhirati, catuttena jhānena suññāgāre abhirati. Tihekārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjenti sampajānamusabhānantassa appattipārājikassa pubbeva hoti musā bhaṇissanti, bhaṇantassa hoti musā bhaṇāmīti, bhaṇitassa hoti musā mayā bhaṇitanti. Catūhākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjenti sampajānamusavādā bhaṇantassa appattipārājikassa pubbeva sā hoti musā bhaṇissanti, bhaṇantassa hoti musā bhaṇāmīti, bhaṇitassa hoti musā mayā bhaṇitanti. Vinidhāya diṭṭhiṃ pañcahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjenti sampajānamusā bhaṇantassa appattipārājikassa pubbeva hoti musā bhaṇissanti, bhaṇantassa hoti musā bhaṇāmīti, bhaṇitassa hoti musā mayā bhaṇitanti. Vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ chahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjenti sampajānamusā bhaṇantassa appattipārājikassa pubbeva sā hoti musā bhaṇissanti, bhaṇantassa hoti musā bhaṇāmīti, bhaṇitassa hoti musā mayā bhaṇi paṇītanti vineyyaṃ. Diṭṭhiṃ paṇidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ sattahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjanti sampajānamusabhānantassa āpattiparājikassa pubbe vassa hoti musabhānessanti bhānantassa hoti musabhānamiti bhāṇitassa hoti musamāya bhāṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhāṇaṃ tihākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjāmīti sampajānamusabhānantassa āpattiparājikassa pubbe vassa hoti musabhānessanti bhāṇantassa hoti musabhāṇamiti bhāṇitassa hoti musamāya bhāṇitanti catuhākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjāmīti sampajānamusabhānantassa āpattiparājikassa pubbe vassa hoti musabhānessanti bhāṇantassa hoti musabhāṇamiti bhāṇitassa hoti musamāya bhāṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ pañcahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjāmīti sampajānamusabhānantassa āpattiparājikassa pubbe vassa hoti musabhānessanti bhāṇantassa hoti musabhāṇamiti bhāṇitassa hoti musamāya bhāṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ chahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjāmīti sampajānamusabhānantassa āpattiparājikassa pubbe vassa hoti musabhānessanti bhāṇantassa hoti musabhāṇamiti bhāṇitassa hoti musamāya bhāṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ sattahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajjāmīti sampajānamusabhānantassa āpattiparājikassa pubbe vassa hoti musabhānessanti bhāṇantassa hoti musabhāṇamiti bhāṇitassa hoti musamāya bhāṇitanti vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ vinidhāya bhāṇaṃ tihākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpanno te sampajānamo sabbanantasaṃ appattipārājikā ca pubbe vācā hoti musāvane santi bāṇantassa hoti musābāṇamiti bāṇitassa hoti musāmāya bāṇitanti. Catuhākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpanno te sampajānamo sabbanantasaṃ appattipārājikā ca pubbe vācā hoti musābāṇi santi bāṇantassa hoti musābāṇamiti bāṇitassa hoti musāmāya bāṇitanti. Vinidhāya diṭṭhiṃ pañcahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpanno te sampajānamo sabbanantasaṃ appattipārājikassa pubbe vācā hoti musābāṇi santi bāṇantassa hoti musābāṇamiti bāṇitassa hoti musāmāya bāṇitanti. Vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ chahākārehi paṭhamaṃ jhānaṃ samāpanno te sampajānamo sabbanantasaṃ appattipārājikassa pubbe vācā hoti musābāṇi santi bāṇantassa hoti musābāṇamiti bāṇitassa hoti musāmāya bāṇitanti. Vinidhāya diṭṭhiṃ vinidhāya khantiṃ vinidhāya ruciṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Thank you very much, Bangladesh Mahasangha, who leads our chanting today. Very beautiful, beautiful voice, and everyone can follow, right? We can follow everyone, but little bit sleepy. Now we have a 15-minute break, and now the chai is coming. Yeah, chai and water. Please serve to the Mahathera first, the first row, and then we will distribute to all the Mahasangha that we will have to, yeah, we will have another session after break, 15 minutes. And you also can go to restroom, washroom, yeah, as you want, and come back in 15 minutes. So chai is here. Yeah, come here. Here, here. Not that. Yeah. Yeah, to chai to the Mahabodhi tree. Yeah. And you serve the Mahathera first, okay? The first row first. Yeah. We serve យើង ប្រគេនដល់ខាងជួរខាងមុខមុនណាបង នៅជួរខាងមុខមុនទៅ ព្រោះមហាថេរលោកនៅជួរខាងមុខហ្នឹង យើងប្រគេនលោកមុនទៅ ហើយចាំចូលទៅបន្តបន្ទាប់បង តែសូមជួយគ្នាតិចៗទៅ មានពែងមានអីហ្នឹងដាក់ចាក់ប្រគេនលោកតាមលំដាប់ Yeah, we will distribute very soon, right now. Yeah, now chai is here for you. And I think maybe black coffee, if any venerables need black coffee, you can also. I think we have black coffee because one day, yeah, sugar-free coffee here. ញោមមានកាហ្វេខ្មៅអត់ស្ករ មកខាងមុខនេះពីរបីកែវបង កាហ្វេខ្មៅអត់ស្ករបង Yeah, sugar free black coffee, sugar free. Yeah. ហើយពុទ្ធបរិស័ទចង់ប្រគេនអីផ្សេងទៀតក៏បានបង Yeah, those who want to offer anything, you can, but just be respectful, okay? You across the line, but respectful. The water, please. ទឹកអូន លោកប្អូន ទឹកយកមកខាងបង់ក្លាដេសនេះមកយួរមក លោកត្រូវការទឹក បាទ Okay, will be in minute. Water will be in minute. Those who want to offer anything to Mahasangha, you are allowed this time, 15 minutes only. Please be respected to the Sangha, not across the line with danger behavior. So just be gently respectful. You will gain a lot of merit. Today, we recited, continue our first offenses in Vinaya text. Vinaya text, this whole books, Romanized Pali, Bangladesh or Sinhalese Thai Pali, we publish only one books together. There are three books contained in this copy. Parajika Pali, Pācittiya Pali, and Mahāvagga. So now we just almost complete the first part of Atikkama Pali, Atikkama Pali or Parajika Pali. Only four offenses, four parajikas. That is the big offenses. Those who commit these offenses, you cannot live as a monk anymore. You have to disrobe, you have to eliminate, you have to isolate from the monkhood to be a samaneras or to be a lay devotee, to simple layman. If you commit these four offenses, you cannot live as a bhikkhu, as upasampada anymore. This is the rule that we have recited, asking, given by the Buddha. Especially, I think some of you understand Pali, you know, last minute that you recited, you see Mahachora. There are how many Chora in Buddhism? That the Buddha mentioned here, there are five Choras, five thieves, five thieves or robbers in Vinaya rule in Buddhism. The first one that you know, many, if you know that the Buddha, the first Chora in Buddhism is those who just only collect the number and just only practice for what? For gaining, for having something, not because of moralities, not because of concentration, not because of wisdom, but they practice only promote people to believe in them only for their benefit. Personal, we call selfish, selfish practice. They practice only for gaining something. They not have confidence, saddha, in Buddhism. Just only fake practice or just only temporary practice. This is first Chora in Buddhism that the Buddha mentioned here in this Vinaya text. And the second Chora, The second tips, the Buddha mentioned here about those who learn from the Buddhist text, who learn from the Tipitaka. But he said that, "Oh, I know it by myself. I don't have teacher. No one is my teacher." So this is also Mahachora. So this is what you have recited in this text. Yeah. Oh, you want? Most Venerable Bhikkhu Sangha, भारतीय महाराष्ट्र से आए हुए सभी उपासक, उपासिकाएं और भिक्खु गणों से निवेदन है कि आज शाम को डॉक्टर बी are Ambedkar इनका प्रोग्राम 6 दिसंबर को होने जा रहा है। तो आज शाम को ये प्रोग्राम कैसे मनाया जाए, इसके बारे में निगमा टेम्पल में ठीक 7 बजे मीटिंग होने वाला है। तो इसीलिए आप सभी उपासक उपासिकाओं से और महाराष्ट्र से आए हुए भिक्खु संघ से निवेदन है कि आप निगमा टेम्पल में 7 बजे आज के मीटिंग के लिए उपस्थित रहे। साथ ही इंटरनेशनल त्रिपिटका चैंटिंग, इसमें सभी देशों से भाग लेने वाले भिक्खु संघ से भी लाओस भिक्खु संघ, म्यांमार भिक्खु संघ, नेपाल भिक्खु संघ, बांग्लादेश भिक्खु संघ, श्रीलंका भिक्खु संघ, वियतनाम भिक्खु संघ आदि सभी देशों से आए हुए भिक्खुओं से निवेदन है, 6 दिसंबर को होने वाला कार्यक्रम ठीक ऑल इंडिया भिक्खु संघ के कार्यालय से डॉक्टर बी are Ambedkar के पुतले तक 6 दिसंबर को ठीक 7 बजे धम्म रैली होगी। उस रैली में आप सभी को सम्मिलित होने का आग्रह करते हैं। Most Venerable International Bhikkhu Sangha of all countries, we request you to participate in the program on 6 December at 7 a.m. at the Jai Prakash, at the Jai Prakash Narayan Park, Bodh Gaya. Time is 9 o'clock morning. Please participate to pay the respect Dr. B. R. Ambedkar. Sumana. What the name? Sumana Vanno. Sumana Vanno? Yeah, thank you very much, the most venerable Sumana Vanno, who, yeah, released the news that we will have a meeting tomorrow, December 6th, no? You can give to him. Yeah. So, because it is your day to speak. So, if you want 5 minutes to go after, then we decide. You want 5 minutes? Okay, you want? Okay. So, today, led by Bangladesh Mahasangha. I don't see Dr. Piya, Dhamma Piya, but that there are many senior monk here, the most respected Mahasangha. Now, during we serving the tea and coffee, so because of today leading by Bangladesh Mahasangha, so I give the opportunity to the Bangladesh Sangha, the most venerable Piyaloka, the members of Bangladesh Sangha, Bhikkhu Mahasangha, to address something if as you want to say about this text we have recited or whatever, because we are turning every year and every day have different country to lead the program. So you have a chance to speak on behalf of the Sangha. Please, Venerable. Mātā tanayaṃ puttaṃ āyuṣakā puttamānurakkhe. Evampi sabbesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Most venerable, the Mahasangha Rajas, Sangha Nayakas, and the